Selamat pagi bro, apa kabar semua? Saya doakan semoga Anda dalam keadaan yang baik dan sehat selalu. Oke bro, kita bertemu lagi di channel saya, channel YouTube yaitu Anak Sungai. Sometimes bro, jangan lupa like, share dan subscribe channel saya untuk kita kongsi bersama-sama pengalaman ataupun kita sama-sama belajar segala kekurangan ataupun segala kelebihan kita kongsi bersama. Oke bro, untuk pagi ini saya akan sedikit sebanyak berkongsi tentang apa itu KPP test, sebab saya baru-baru melalui ataupun saya akan melalui nanti, yaitu ujian berkomputer untuk mendapatkan lesen kereta. Oke, KPP test itu adalah ujian berkomputer, tapi untuk tahun 2021 ini kemungkinan dia ada dua benda yang kita harus pelajari ataupun persiapkan diri. Untuk menggunakan komputer, kita ada aplikasi dia sendiri, dan juga untuk kemungkinan untuk menggunakan Android ataupun telepon juga ada aplikasinya sendiri. Untuk persediaan awal, sebab kita tidak tahu akan melalui kita menduduki ujian KPP test itu melalui komputer ataupun menggunakan aplikasi di Android ataupun telepon. So untuk kali ini saya akan review ataupun memberitahu ataupun berkongsi pengalaman sedikit sebanyak tentang aplikasi ini, supaya kita boleh ready dan menghadapi ujian KPP test nanti. Oke bro, semoga berjaya dan sukses, dan jangan lupa like, share dan subscribe channel YouTube Anak Sungai Sometimes. Semangat bro. Oke bro, kita boleh mulai review, kita boleh belajar bersama-sama cara menggunakan aplikasi KPP test. Kita cuma perlu buat turun dari gedung play, kita type KPP test 2021 dan kita pilih aplikasi ini. Saya sudah mau turun, kita hanya perlu buka aja. Oke, kalau kita dah mau turun, kita dah install, dan paparannya seperti ini. Di sini kita boleh ubah, kita pilih lesen kereta ataupun lesen motorcycle. Kita pilih lesen kereta, dan di sini kita boleh ulang kaji. Kita sedikit sebanyak kita hafal tanda-tanda isyarat seperti ini, sebab ini akan keluar kad ujian nanti. Oke, kat sini kita boleh tes untuk diri kita sendiri. Oke, kat sini dia akan bagi kita masa selama 45 menit, dan kita akan jawab soalan sebanyak 50 soalan. Sekurang-kurangnya kita dapat menjawab betul sebanyak 42, baru kita lulus. So, kita cuma tekan start, dan di atas kat sini dia akan ada soalan, dan kita hanya perlu pilih jawaban yang betul. Dan sesudah kita memilih, oke, kita hanya tekan tanda right ke atas dan kita tekan submit. Oke, sebab tadi saya tekan rambang, tentu soalannya semua fail ataupun salah. Oke bro, jangan buat seperti itu dalam ujian nanti. So, kita cuma perlu pilih jawaban yang betul sesuai dengan soalan-soalan. Oke. Dan itu
apa sebabnya kita perlu ulang kaji kat sini, menghafal semua tanda-tanda kat sini, tanda-tanda isyarat. Oke. So history pula ni kita untuk yang kita dah buka dan kita nak sambung kembali ataupun sejarah kita boleh cari kat sini history. Oke. Semoga bermanfaat dan akan menambah pengetahuan kita bersama. So semoga kita lulus dalam menduduki ujian nanti, ujian bukan PKP sorry, ujian KPP test. Oke bro, semoga berjaya. Semangat bro. Oke bro, sekarang kita mulai review tentang penggunaan PC, penggunaan aplikasi KPP test kat PC komputer kita. So kita boleh muat turun aplikasi dia kat Google. Kalau dah kita muat turun, cari kat Google, kita install dan dia akan kelihatan seperti ini. Oke. Dan cara penggunaannya kita cuma tekan KPP test. Oke, dia akan muncul seperti ini. Untuk kita mau meneruskan pengambilan ujian, kita tekan di sini. Tapi kalau kita nak tekan seterusnya, dia akan menunjuk kita cara ataupun tutorial tentang penggunaan aplikasi ini dan button mana yang kita harus tekan. So dia akan tunjuk kita ke sini. Kita cuma tekan seterusnya. Kalau kita nak tamatkan tutorial, kita tekan tamat tutorial aja. Tapi kalau kita nak belajar cara penggunaan lebih lengkap, kita tekan seterusnya sampai tamat tutorial. Oke bro. Oke, kita tekan seterusnya aja. Dia akan memberitahu kita apa yang kita lalui, proses apa yang kita akan lalui. Oke. Oke, kat sini dah tamat tutorial, kita tekan tamat aja. Dan bila kita tekan mula nih, oke, dia akan membagi kita ataupun memberitahu kita tentang ujian yang kita lalui. Kita akan jawab 50 soalan dan ada beberapa bagian A dan B dan C untuk soalan yang kita akan jawab nanti. So kalau kita dah sedia dan ready, kita tekan je label kat sini dan kita akan mula melalui ujian. So jangan lupa, kalau kita dah tekan mula, masa akan berjalan. Kita akan dibagi selama 45 minit untuk menjawab 50 soalan. So cara nak menggunakan, kita hanya perlu menjawab soalan ke atas ni. Oke. Dan kita hanya pilih jawapan A, B, C ataupun D. Oke. Lepas kita dah pilih salah satu, kita tekan antar nih. Oke, keluar soalan yang kedua. Dan sama juga seperti tadi, kita cuma perlu jawapan berkenan dengan soalan yang betul. Pilih, lepas itu kita tekan antar. Terus dan seterusnya. Oke bro, kita tekan antar.
Kita boleh juga kalau contoh soalan yang sukar, kita nak soalan seterusnya, kita tekan aja soalan seterusnya, ataupun kita nak kembali sebelumnya. Oke, tekan atau pilih jawaban, tekan enter. Seterusnya sampailah ke soalan yang ke-50 sampai selesai. So kalau sudah selesai, kita cuma perlu tekan tamat ujian. Kalau kita nak semak jawaban kita, tekan semak jawaban. Dan di sini dia akan memperlihatkan kita kalau yang berwarna hijau itu maksudnya jawaban yang kita sudah jawab. Kalau yang berwarna merah ini maksudnya jawaban ataupun soalan yang kita belum jawab. Oke, kalau kita tekan tamat ujian, dia akan keluar lagi seperti ini. Oke, masih ada jawaban yang belum kita pilih. Oke, tapi kalau kita tamat, kita tekan tamat ujian dan keputusannya keluar. Oke, dan dia memberitahu kita bahwa kita gagal dalam ujian. Oke, so kalau di sini dia cakap kita gagal, lepas itu ujian kita akan dicetak. Sila dapatkan keputusan Anda di counter. Untuk tekan semak jawaban, kalau yang ini kita untuk sendiri-sendiri untuk belajar lah, supaya kita boleh belajar jawaban mana yang betul. So kita cuma semak jawaban yang salah, dan di sini dia akan memberitahu jawaban yang betul. Yang label hitam macam ni, maksudnya itu adalah jawaban yang betul. Oke, kita cuma tekan label ke sini, dan dia akan menunjukkan kita jawaban yang betul. So benda ni kita boleh ulang-ulang sampailah kita benar-benar dapat keputusan yang baik, yang membolehkan kita lulus dalam ujian KPP test. Oke, tekan tamat ujian kat sini dan selesai. So semoga sedikit sebanyak bermanfaat, memberi kita pengetahuan tentang cara melalui ujian KPP test melalui penggunaan PC ataupun komputer. Oke bro, semoga Anda sukses, semoga Anda punya pengetahuan sedikit sebanyak melalui ujian nanti. Oke bro, semangat bro.